Сиз гелгенсиз бизин бурангъы Япсайгъа. 10 йыл бола биз гьали юбилейин оьтгергенибиз, Эски Яхсайдан башлап. Эски Яхсай Хамайюртну ари янына, федеральный трассадан 500 метр ариде ерлешгени. Мунда гёчме тюшдю 1825 йылда. Гьали бу йыл биз, бу Яхсайгъа бола 196 йыл. Аллагь буюрса, 200 йыллыгъын отмечать этмеге, оьтгермеге гьазир болуп да турабыз, этербиз. Тек 10 йыл алда 1500 йыллыгъын этдик. Яхсай арив ерде ерлешгенге гёре, шал ёлну, Великий Шёлковый путьну уьстюнде этип, шону учун бурангъы зат да дыр, юрт да дыр, средневековый город да, шагьар да болуп тургъан. Ондан сонг биз культураны кёп алгъанбыз. Индия, Китай, Иран, олардан гелеген культура бары да бизден таба гетеген болгъан, Европагъа, Франциягъа, Германиягъа, затлагъа. Биз олар булан зат этип, кёп зат алгъанбыз. Гючлю динли адамларыбыз да болгъан. Наиб, Шамилни наибы, зат, Башир шайых да тюз гёрмей имам Шамил этеген затны, бу конкуренция болгъан буса ярай эди. О имам Шамил айта: «Бар сен Къумукъ тюзге, онда бол. Гелме гелип мунда». Мен гьали шу орамда яшайман, Яхсайны ари башында, Загьавулда, Пушкинни атын юрютеди, о орамны аты юрюледи. Пушкин Дагъыстанда да болмагъан, Яхсайда тем более болмагъан деп айтып, атын да такъдыкъ Башир шайыхны, жыйып, гиччирек жыйын этип, рази болуп. Гьали зияратлар бар онда, Башир шайыхдан таба уланлары, внуклары гьали де юрюле. Чечнядан, Осетиядан, Дагъыстандан, ер-ерден геле, къонакълар геле. Тюз гёрюп, Башир шайых юрютген динни, юрютген кюйюне, арив затлар бола. Постоянно мунда мавлетлер, дуалар, уьйренип де гете башгъалар. О кюйде дедем Алвагьап гьажибиз, шу ерде эки къабат уьйлери де болгъан, шу гьали учрежденияны къырыйында. 5000 мюрити болгъан ону. О да кёп къуллукълар, кёп гьыз къоюп гетген. Яхсайда мадраса да къургъан, кёпюрню де къургъан. Шу мунда бизин, гьали шу биз гелген орам, сиз гелген орам бизге таш орамды. Красный площадьда йимик тюзюлген таш булан. Тек бир 15 йыл алда ташын тайдырып, асфальт этип къойду. Шогъар да оьктемдик, шундан чыкъсакъ таш орамгъа, уллу Бродвейге, уллу шагьарны центрине чыкъгъан йимик боладыкъ Яхсайдан. Бу сагьат Яхсайда 11 мингге ювукъ адам яшай. Гьали чи озокъда кёп миллетли юрт да болуп къалды. Бурангъы Яхсай чы Къумукъ Яхсай эди. Эски Яхсайда биз яшагъанбыз, только бизге къошулуп жувукълар. Гьали Амай Исмаков, Георгий Исмаков, эшитгенсиз. Яхсай вальсны заты язгъан, Георгий Исмаков, музыкасын язгъан автору Расул Койтемиров, гьали гечинген бирев дюньяда. Уьч народный поэтибиз, халкъ шаирлерибиз бар. Биринчи алда, даже затдан алда деп айтагъан кюйде, Гьамзат Садасадан алда, Сулейман Стальскийден алда, Абдулла Магьамматов, о гюнде сураты да ону. Зат, Абдулла Магьамматов биринчиси, экинчиси Алвагьап Сулейманов, давну да ортакъчысы, сонг Магьаммат Атабаев. Гьали яшлагъа мен задание бергенмен, табыгъыз яхсайлы шаирлени деп, 50-ге ювукъ бар деп айтып. Гьали яшлар макътанып геле, 39-ну, 40-ны тапгъанбыз деп. Шаирлени ватаны, булагъы да дюр Яхсай. Нече министр де чыкъгъан Яхсайдан, дёрт-беш министр. О кюйде тек музыкантларыбыз аз, художниклерибиз аз, суратчыларыбыз. А къалгъан якъдан оьрге гётерилип, начальниклери кёп болгъан. Къайда барса да, Хасавюртда да, Магьачкъалада болгъан гьакимлерибиз Яхсайдан чыгъып. Яхсайда интернат болгъан, кёп миллетлени яшларын гелип мунда охуп этеген. Анвар Гьажиев, халкъ шаири, кёстекли, мунда охугъан. Салав Алиев мунда охугъан, Османюртдан гелип мунда. Бизде 1879 йылда школа ачылгъан. Биринчи деп айтагъан кюйде, бизин Хасавюрт округда. Биринчи 1904 йылда земский врач болгъан Яхсайда. Бизге гелеген болгъан лечиться этмеге авруйгъанлар. Озокъда, булай халкъ арадан чыкъгъан знахарьларыбыз болгъан, дарманчылар, затлар, Агьматхан молла деп бирдагъылар. Аста-аста огъар да уьйренип, докторлагъа уьйренип, бизде шолай башлагъан, эрте башлангъан профессиональный лечение докторланы гючю булан. Кёп затлары бар. Биринчи колхоз да биринчи къурулгъан деп айтма ярай районда. Биз Терский областгъа относиться этип тургъанбыз. Революциядан сонг къошулабыз затгъа, Дагъыстангъа. Гючлю бийлик болгъан, Яхсай бийлик деп. Бизин Солтан-Магьмут бий, Яхсай бийликни бийи, Пётр Первыйни встречать эте 1722-нчи йылда, Персидский походуна 10 000 аскер де алып гелегенде, Аграканский заливде, бу ерде Бабаюртну къырыйына алдына чыгъып, охранный грамота бере Пётр Первый, арив гёрюп, оьзю къаршылагъангъа, зат этгенге. Биз оруслар булан кёп зат этгенбиз, къатнашгъанбыз. Огъар гёре цивилизациябыз да бираз гючлю болгъандыр деп эсиме геле, башгъа юртлагъа къарагъанда. Кизляр булан, бирдагъылар булан да. Гьали охранный грамотасына эсгере, шуну есине четим этмегиз экономикадан, торговлядан отношениялар, налог алмагъыз, затгъа, Россиягъа барагъанда налог алмагъыз деп айтып, Кизляр крепостьда, укрепленияда. Шу кюйде биз Россия булан да арив къатнашып юргенбиз, башгъа миллетлер булан да. Ортанчы веклерде 6000 всадник берип болагъан болгъан Яхсай, вооружённый всадниклени. Бизге, къумукълагъа, кёп гюч болгъан башгъа душманлардан да. Тавубуз да ёкъ, яшынма барып, къачып, башгъа ер де ёкъ. Бизге удар болагъан болгъан, гючюн, душманлар гючюн бизге башлап, урунагъан болгъанлар. Шону учун миллет, мен миллетимни сюемен нечакъы да. Миллет кёп къыйынлыкъланы гёрген миллет. Культурасы оьр бар, историясы, тарихи, бек гючлю тарихи, Яхсайны да дюр. Бу сагьат ма гьали 75 йыл, 76 бола турагъанда да мен терен тарихине сугъулуп, бар затны билип болмай тураман. Шунча да бай тарихи бар Яхсайны да. Алты генерал чыкъгъан царский Россияда. 20-гъа ювукъ полковник, штабс-капитаны, ротмистры, майоры чыкъгъан царский Россияда. Ондан сонг гьали бар кёп полковниклер, узакъларыбыз да арив. Россияда къуллукъ этип турагъан, оьзюню юртуна, миллетине оьктем этеген. Яшланы да уьйретебиз. Етсегиз, аталаны билме герек деп айтып. Билме де герек. Башгъа миллетлер шо якъдан алда болуп къала. Уьчюнчю, дёртюнчю миллетин де билмей къала бизин яшларыбыз. Уьйрете турса, школаларда да уьйрете. Бизде мунда яшланы яратывчулукъ уью бу. Мунда кёп кружоклар юрюте, кёп пагьмулар заты. Муна къырыйыбызда бизин Заира Курбановна, Яхсай зат, тарихде Яхсай явлугъу булан, чиле таслары булан оьктемиди. Къол зат булан, затыкъда эшип. О кюйде гьали районда да, Дагъыстанда да биринчи ер алагъан йимик, Москвадан Первый канал да гелип снимать этип гетди. Яхсайны барлыгъын, тарихин, затын якълап, адатларыбызны гётерип, шолай къарайбыз гьали де къаст этип юрютмеге. Таславлар кёп йыллардан берли этилип гелгени шундан билебиз. Шу тасларгъа 100 йылдан да артыкъ йыл бола салынгъан, гелгенлеге гёрсетилген. Яхсай тасланы историясы кёп терен башлана. Мен 12 йыл болгъандан берли согъуп башлагъанман, анамдан уьйренип шу тасланы. Шо да оьзюню анасындан уьйренип согъагъаны кёп йыллар бола. Омузлар гьар тасларда гьар тюрлю кюйде этиле. Гьар адамны оьзюню фантазиясына гёре, заказлагъа гёре, алдагъы таславланы гёрюп, шоланы рисовать этип, кагъызлагъа, как эскиз этип, шолай биз янгы таславлагъа этип уьйренгенбиз. Белгили омузлар шу этиле, основной звёздочканы шу ери. Сонг гете талпы тиллери. Гьар клетканы санап, гьар клеткагъа гёре саналып этиле. Бир гиччине де ошибка этилсе, о уже бузула тастар. Ошибка булан дальше гетмей. Яда бу уьстюне омузланы чы сёгюп де бола, кольцогъа салынгъан. А бу оьзюн сёгюп болмай, тайдырып болмай. Это считается, что тастар бузулгъан. Бек къыйын иш, конечно. Олтуруп, айлап олтуруп согъула бу тастар. Согъа экенчин адамны эсине геле: «Ой, бу чу тынч, муну чу мен уьйренип боламан». Мен яшланы уьйретемен тастар сокъмагъа оьзюмню кружокда. Яшлар бек сююп гелелер. Тек олтуруп ишлеп башлагъанда къыйын бола. Бираз оьрюм яшлагъа, оьрюм къызлагъа уьйретсе тюгюлсе, гиччилени кефи геле сокъмагъа. Но бираз къолу къайтгъанча къыйын бола. Уьйренмеге, конечно, кёп заман герек. Бир вот учебный годну ичинде чи уьйренип бола олар. Но бывает, дарслагъа, затлагъа машгъул болуп, тастарны бираз заман болмай сонг унуталар. Бир дагъы йыл юрюп башлайлар. Шолайлыкъ булан къызлар уьйрене, яхшы юрюп. Кёп юртлардан гелип уьйренме сюегенлер де бар, тек туруп бир гюнню ичинде уьйренип болмай, гелип гетмеге къыйын бола башгъалар, башгъа юртдан гелегенлеге. Бизин чакъырып Кабардино-Балкарияда, Дербентге, Махачкъалагъа мастер-класслагъа баргъанбыз. Мастер-класс гёрсетебиз. Кёп мероприятиелерде участвовать этгенбиз. «Алтын къол» фестивальда, Дербент, «Перекрёсток цивилизаций», шонда. Дагъыстаным. Дагъыстаным, тувгъан элим, юрегимде яшагъансан. Гёзеллигинг гёз къамаша, женнет бавгъа ошагъансан. Тувуп, оьсюп оьтгергенмен сени булан яшлыгъымны. Айтып нечик суратлайым бугюн сагъа гьашыгъымны. Дагъыстаным, огь, Дагъыстан, 100 йыллар сен яшав къурдунг. Кёп миллетни бирикдирип, гьарисин бир ёлгъа бурдунг. Магьачкъала — тах шагьарым, ону сюймей боламанмы? Сени сюймей, Дагъыстаным, яшап леззет аламанмы? Санавун айтма болмасдай сенден чыкъгъан кёп алимлер. Билимсизге билим берме нече бардыр муаллимлер. Сенден чыкъгъан игитлени эсге салмай нечик бола? Гьарисини атын тутуп язсам, нече кагъыз тола. Тувгъан ерим, оьсген элим, жан аявлу Дагъыстаным. Сени учун къызгъанмайлы берейим мен азиз жаным. Эки яры къырып ичин ала. Бир затгъа, ёмкостгъа да салып, сыгъып, сувун чыгъара шону. Полностью сувун чыгъаргъанда там отделяется зат, косточкалары къала чы. Урлугъун айрыча зат этип къайнатып, она, её тоже используют, как наши вот эти семечки. Перевод этип турарсыз, мен айтаман. Къалгъанын къайната, узакъ заман къайнатыла, от башда къайната. Тушапны уллу хабрагъа да салып къайнатыла тушап. Кёп заман къайналгъанда, где-то бир эки ярымгъа аз болгъан заманда, о тушап оьзю болуп башлагъан заманда, чтобы она не подгорела, внизу подкладывают ещё стекло. Чтобы она не подгорела. Потом её переливают в баночки и используют для дальнейшего. Можно использовать тушап вместо сметаны, она очень вкусная бывает. Используют затгъа, ун гьалвагъа къошуп, тушап гьалва да этилине бизде. Ун гьалва, акъ гьалва этилине оьлюге, обычно булай къалгъан янына зат, тушап гьалва да этилине. По вкусу майны, эритип майны, майгъа къоша унну, ун бишген заманда, сонг битгенде бары да шекери къошулуп булгъана, бары да битген заманда шо тушап булан къошуп булгъап, ясай затгъа, тепсилеге. Уьстюне этилине, оьзюню узору бола, къашыкъ булан этилине яда биревде къашыкъ булан этилине, узор этилине. Оьлюге этилинеген гьалвада узор зат болмай, бунукинде бола. Но бизин гьалва бираз аръякълардан башгъа бола. Оланыки бираз полужидкий бола, бизинкине булай ашайгъан затда терке зат, шекери тие зат. И сахарный пудра булан этилине гьали арт вакътилерде. Ну, вот такой разновидности. Кёп узун, муну алып къояйым. Сен не эт бу якъда? Сен сокъ. Оьзюнг билесен. Гьа, гел бу ерге. С одной петли создаётся вторая петля. Нормально. Муна, къардашлар, шу ташлар Яхсайны тарихи. Муна ювукъдан къараса, язывлар да гёрюнюп тура. Ишленген къабурлар да бар да, сын ташын чыгъарып гетген асурну 20-нчы йылларында этген. Муна уьстюнден юрюй туруп, гьар шулай къарайгъан заманда, муна о ягъында да бар, ишленген бар да, 200-ден де къолай. Биз санагъан, муна гёлдерен салынгъан хырыллайына, шу ерде де бар бир азындан 100 сама таш. Шунда биз къарагъан заманда уьстюнде гёрюне, муна ана шу барагъаны, язывлар да гёрюне даже бирлеринде, муна ювукъдан. Шулай 250, 300-ден де къолай уьстюнден санап болагъанлары, ичинде дагъы да кёп. Муна ана мюйюш ерине салынгъан язывлар да къырындан салынып. Чеченец был, как я понимаю. Один из шести, я знаю, шейхов, где зиярат есть, это чеченец.